It's two people in my life that I have to be grateful for forever. มีสองคนในชีวิตที่รู้สึกขอบคุณตลอดทั้งชีวิต And that's the two Peters. ก็คือไอ้ปีเตอร์สองคนนี่แหละ Even if I don't work with them anymore. เวลานี้ไม่ได้ทำงานกับเขาหรอก But if those people wouldn't have been there, แต่ถ้าคนสองคนนี้ไม่ได้อยู่ในชีวิตฉันตอนนั้น I wouldn't be here. ฉันก็ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ It is not a question about it. It is a fact. อันนี้คือความจริง 100% And that means that I wouldn't have got the opportunity และนั่นก็คือผมก็จะเสียโอกาส to live a very, very interesting life ที่จะใช้ชีวิตแบบน่าสนใจมาก the last 18 years. ๆในช่วงเวลา18 ปีที่ผ่านมา A life full of mistakes. ชีวิตที่เต็มไปด้วยการผิดพลาด But because of those mistakes, แต่เพราะไอ้การผิดพลาดนั้น because of doing a lot of things maybe in the wrong way, เพราะการทำในผิดวิธีหลายๆครั้ง but learning from it, แต่การเรียนรู้จากการผิดพลาด have the possibility to be here today. ทำให้ฉันยืนอยู่ตรงนี้ได้ตอนนี้ And also the possibility แล้วก็ให้โอกาส to change the world. ในการเปลี่ยนโลกนี้ Because I know เพราะผมรู้ for a fact เป็นความจริง that we will change the world. ว่าเราทุกคนจะร่วมกันเปลี่ยนโลกนี้ It is not a question about it. ไม่ใช่คำถามอยู่ในหัว It is a fact. มันคือความจริง How do I know that? แล้วรู้ได้ไงล่ะ I've been in the industry for 19 years เพราะว่าอยู่ในธุรกิจนี้มา19 ปีแล้ว and also in traditional business. แล้วก็ทำธุรกิจทั่วๆไปด้วย And I can tell you, think about what I say the next. แล้วก็สามารถพูดได้ให้ตั้งใจฟังที่จะพูดต่อไปนี้ You know what a paradigm is? คำว่า paradigm It is like having sunglasses that are blue. ก็คือมุมมองของเราเหมือนคล้ายๆว่าเรา And I tell you, hey guys, น้ำเงิน this paper is white. แล้วก็มาบอกว่าไอ้กระดาษนี้มันสีขาว And you say, no, it's not. แต่คุณตอบว่าไม่ได้เป็นไม่ใช่ It's blue. มันคือสีน้ำเงิน Realize you can take off the sunglasses. พอถอดไอ้แว่นกันแดดที่มันเป็นสีน้ำเงินออกไป I say, shit, it's white. บอกว่าเฮ้ยจริงด้วยเว้ยเฮ้ยสีขาวจริงด้วย It's called a paradigm shift. อันนั้นคือการปรับมุมมองของเรา If something happens in the world มีสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ or in the society หรือว่าในสังคม that makes really kind of a upside down change. ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ There is a few companies that you will realize that have done that. มีบางบริษัทที่เคยทำแบบนี้ได้ One of them is Gillette. หนึ่งในบริษัทนั้นก็คือบริษัท Gillette You know Gillette? Gillette ชื่อนี้รู้จักไหม Shaving. ทำอะไรก็คือไม้โกนหนวด They decided that it's not about having a knife. เขาตัดสินใจขึ้นมาว่าไม่ใช่เรื่องของการถือมีดคม That you don't need to go to a barber to do it. ๆไม่ต้องไปหาบาร์เบอร์เพื่อที่จะโกนหนวด We can do it better by ourselves by having the right equipment. ทำเองได้ดีกว่าถ้ามีเครื่องมือที่ถูกต้อง So you think Gillette is successful? แล้ว Gillette มันประสบความสำเร็จหรือเปล่า Pretty successful, yeah. นิดหน่อย Do you know rollerblade? รู้จักไอ้ rollerblade ไหม They decided you don't need 4 wheels. เขาตัดสินใจว่าสเก็ตไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นต้องใช้สี่ It's much more fun to place them after each other. แต่การที่วางเป็นแนวกลางข้างในเนี่ยมันสนุกกว่าเยอะ It's much more like ice skating. มันจะคล้ายๆกับการสเก็ตน้ำแข็ง And actually, it's not called rollerblades. จริงๆมันไม่ได้ชื่อว่า rollerblade นะ It's inlines. จริงๆชื่อของสเก็ตแบบนี้คือ inline นะ That's a paradigm shift. อันนั้นคือการปรับมุมมองของทั้งโลก Internet is a paradigm shift. อินเทอร์เน็ตก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ปรับ World Wide Web. World Suddenly we don't need faxes anymore. อยู่ดีๆก็ไม่ได้ใช้แฟกซ์กันแล้ว Or even telephones. หรือแม้แต่มือถือไม่ใช่โทรศัพท์ The one that you used to lift like this and only call on. ที่เป็น02 Now we have a computer in our เรา hands. มีคอมพิวเตอร์เล็ก You know Nokia? ๆรู้จักโนเกียไหม
People were laughing at Jorma when he said that we're going to make mobile phones. มีคนชื่อยอร์มานะฮะแล้วคนก็หัวเราะเยาะเขาตอนที่เขา They used to make rubber boots. ก่อนหน้านั้นทำรองเท้ายางอยู่ They said we're going to make mobile phones. เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำโทรศัพท์เคลื่อนที่ Do you think they made some money? เราคิดว่าเขาทำได้ไหม That's a paradigm shift. อันนี้ก็คือการปรับมุมมอง Do you know Apple? Apple รู้จักไหม That was the paradigm shift taking place, that it's not for only, the IT people, it's for everyone. อันนั้นก็คือการปรับมุมมองว่าคอมพิวเตอร์ไม่ได้เป็นเรื่องของเฉพาะคนที่เล่นไอทีอย่างเดียวแต่มันเป็นคนของคนหมู่มากทั้งโลก Any company in the world บริษัทในโลก would be excited and do whatever it takes if they had one paradigm shift that they could be involved in. ย่อม One. ตื่นเต้นถ้าเขามีการปรับมุมโลกของคนทั้งมุมมองของคนทั้งโลกได้แค่หนึ่งเรื่อง One. แค่หนึ่งเรื่องนะ We have a minimum of 3. แต่เรามีอย่างน้อย3เรื่อง 3. 3เรื่องนะ Do you think it's going to be big? คิดว่าใหญ่ไหม No. It will be fucking huge. ไม่ได้ใหญ่นะฮะมันมโหฬารเลย And you know what the best is? แล้วอะไรที่ดีกว่านั้น It's not going to go to the big people with the big money. มันเป็นการปรับมุมมองที่สร้างโอกาสทางธุรกิจที่ไม่ได้ไปสู่มหาเศรษฐี It's going to go to anybody, a normal person มันเป็นโอกาสที่ไปสู่คนธรรมดาใครก็ได้ that opens the ears ที่เปิดหู and get the facts. แล้วก็ยอมรับความจริง And และ that does something. It's called action. และลงมือท Anybody. ำใครก็ได้ If I could do it ถ้าผมทำได้ with vitamins and soap, ในการขายวิตามินอะไรพวกเนี้ย what the fuck can you do with this? แล้วคุณจะทำอะไรได้กับสิ่งแบบนี้ And somebody thinks, oh, but not me. หลายคนคิดว่า Exactly you. นั่นแหละ Exactly คุณนั่นแห you. ละถูกต้องคุณทำได้ It's called learning. มันคือการเรียนรู้ It's called knowing what will change you to what you want to be. เป็นการยอมรับว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณไปในสู่การเป็นคนใหม่ Do you know anybody that lies a lot, speaks a lot that is not true? รู้จักใครไหมที่ชอบโกหก We all know somebody, yeah? น่าจะรู้จักกันทุกคนนะว่ามีใครบางคนที่ชอบโกหกตลอดใช่ไหม You know what the funny thing is? แล้วอะไรตลกรู้ไหม They believe it themselves. แต่เขาก็คิดว่าเขาไม่ได้โกหกพวกนี้ Because they've been telling it so many times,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  so many times. เพราะว่าจะบอกกับตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดเวลา So they forget that it's not true. เขาก็ลืมความจริงไปเองด้วยสิ่งที่เขาโกหกเขาคิดว่าเป็นความจริง And that is a powerful thing. อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก Because our brains are not smart. สมองของเรามันไม่ได้ฉลาดหรอก And then you think, oh, not true. Yes, they are not smart. คุณอาจจะคิดว่าไม่ใช่ดิกูฉลาดอยู่ แต่จริงๆสมองเราไม่ได้ฉลาดหรอก 95% of what you do every day, 95% ของสิ่งที่คุณทำทุกๆวัน you don't even know that you do it. คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ It's the program that does it for you. แต่ว่าโปรแกรมในสมองของคุณทำเองแทนคุณเลย And it bases itself on habits. แล้วมันก็เกิดจากการทำเป็นประจ Things that over the years ำสิ่งที่ในช่วงเวลาที่หลายๆปี has become something that we don't even think about that we do. กลายเป็นสิ่งที่คุณทำโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้อง Driving a car, เช่นการขับรถ walking, การเดิน talking. การพูดคุย It's habits. มันคือความคุ้นเคย Only maximum of 5% เพียงแค่ประมาณ 5% every day. ทุกๆวัน Actually our conscious mind, the analytic mind,
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการตั้งใจคิด is deciding. แล้วก็ตัดสินใจ There has been some tests มีการวิจัย that the conscious mind, the analytic mind, 1 plus 1, ว่าหัวของเราสมองของเราที่ทำการพิจารณา is about 4 kilobytes per second if you compare it to a computer. ทำงานประมาณ 4 กิโลไบต์ต่อวินาที 4 kilobytes. แค่ 4 กิโลไบต์นะ That's not a lot, yeah? มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ But your program, แต่ว่าโปรแกรมของคุณ 5 terabytes. ทำงานในระดับ 5 เทราไบต์ต่อวินาที That's a big difference, yeah? ต่างกันเยอะเนาะ So which one you think is more powerful? เราคิดว่าอะไรมีพลังมากกว่ากันล่ะ 5 terabyte or 4 kilobyte? 5 เทราไบต์หรือว่า 4 กิโลไบต์ Actually, yes and no. ที่จริงมันก็คือใช่และไม่ใช่ It's the 4 kilobyte. จริงๆ สิ่งที่สำคัญคือ 4 กิโลไบต์นะ Because it's the 4 kilobyte that programs the 5 terabyte. เพราะว่า 4 กิโลไบต์นั้นจะเป็นสิ่งที่สร้างโปรแกรมให้กับ 5 เทราไบต์ And that's the beauty of it that you need to realize. นั่นคือสิ่งสำคัญสวยงามที่คุณต้องเข้าใจ That only you แค่คุณ and only you แค่คุณนั่นแหละ can decide what you want to be. สามารถตัดสินใจว่าคุณจะเป็นอะไร I'm going to repeat that. เดี๋ยวพูดซ้ำอีกทีนึง Only you, เพียงแค่ตัวคุณ me, you can say for yourself, หรือว่า I can, ก็แล้วกัน ฉัน repeat that, I can พูดด้วยกันฉัน decide ตัดสินใจ who I want to be. ว่าฉันเป็นใคร That's powerful. นั่นคือสิ่งที่มีพลัง So today, ไม่ต้องพูดตอนต่างอีกนะ you can decide วันนี้คุณต้องตัดสินใจ where you will be next month, ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในอีก1 เดือนข้างหน้า next year, และอีก1 ปีข้างหน้า next 2 years, อีก2 ปีข้างหน้า and in 5 years from แล้วก็ now. 5 ปีข้างหน้า But only you can do that. เพียงแค่คุณเท่านั้นที่ทำได้ You know how easy it is? แล้วมันง่ายแค่ไหนล่ะ It's 2 things มี2 เรื่อง that we program the 5 terabyte. ที่จะโปรแกรมไอตัว 5 เทราไบต์ของคุณได้ Repetition การทำแล้วทำอีก and emotional involvement. และการมีอารมณ์ร่วม Repetition การทำแล้วทำอีก and emotional involvement. และการมีอารมณ์ร่วม Why emotional involvement? แล้วอารมณ์ร่วมมันเกี่ยวยังไง Because it's faster. เพราะว่ามันจะทำให้เราโปรแกรมได้เร็วขึ้น And then somebody thinks, I don't believe that. บางคนอาจจะบอกว่าไม่เชื่อหรอก It's proven. แต่ผมบอกว่าอันนี้คือเขาพิสูจน์กันแล้ว Do you guys know what multiple personalities is? multiple personality รู้จักที่ว่ามีคนที่เขามี multiple personality หลายนิสัยไม่ใช่หลายนิสัยอะไอ้แบบประมาณไม่ใช่ประมาณไบโพล่าอะไรพวกนั้น It's people that believe 1 second they're one person and thinks in a certain way, the second minute or second they're somebody มัน else. จะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่วันหนึ่งคิดว่าเป็นคนเนี้ยแล้วก็อีกวันหนึ่งคิดว่าเป็นอีกคนหนึ่ง They made a movie about it even. มีการทำหนังเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่หลายอะไรนะ หลายบุคลิกภาพ หลายบุคลิกภาพ maybe นะแต่มัน personality มันก็มากกว่าบุคลิกภาพนะโอเคให้เป็นแบบนั้นแล้วกัน The most severe case studied มีเคสที่ร้ายแรงที่สุดที่เขาวิจัยมา had 20 different. คนนั้นเขาคิดว่ามี 24 บุคลิกภาพ It's obviously a person that is sick. เขาก็คือโรคจิตอยู่แล้วอะ But it proves that because they studied the muscles even. แต่เขาก็ไปวิจัยไปการทำการวิจัยเกี่ยวกับด้าน The body changed. ว่าร่างกายมันเปลี่ยนไป
you couldn't see it was the same person. เห็นว่าเป็นคนละคนจริง So big change it was in the face, in the arms, in the hands. ๆ ทุกส่วนของร่างกายเปลี่ยนแปลงเลยทั้งมือทั้งหน้าทั้งแขน And for me that proves what I'm saying. สิ่งนั้นมันพิสูจน์สำหรับผมกับสิ่งที่พูดอยู่ And also, แล้วก็ it's studied very deeply. เป็นสิ่งที่มีการวิจัยอย่างลึกมาก Very deeply. It's not me saying it, it's a fact. เป็นสิ่งที่ผ่านการวิจัยอย่างลึกซึ้งมากไม่ใช่แค่ผมพูดนะ And that's the powerful thing, because before network marketing, I did not know this. อันนั้นคือสิ่งที่มีพลังมากๆและก่อนที่ผมเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายผมก็ไม่รู้สิ่งนี้เลย When I promised my sponsor, Peter, that I will do whatever it takes, I will do what you say, I will go where you say I should go for the next 18 months, I learned that. หลังจากที่ผมสัญญากับปีเตอร์คนนี้ว่าผมจะทำตามในทุกสิ่งที่คุณสอนผมจะทำตามทุกสิ่งที่คุณบอกหลังจากนั้นเป็นเวลา18 เดือนก็เรียนรู้สิ่งนี้ I remember the first time I walked on fire. จำได้ครั้งแรกที่เดินผ่านฐานที่ยังจุดไฟอยู่ And I was thinking, shit, if it burns. กำลังคิดอยู่ว่าตายแล้วถ้ามันไหม้ You think it burned? คิดว่าไหม้ไหม Yeah. ไหม้เจ็บเลยแหละ First step, oh shit, เหยียบ you ครั้ง know. เดียวก็คือ But then 2 hours later, I walked. แต่ผ่านไปอีก2 ชั่วโมงสามารถเดินผ่านได้ The first time. ที่มีไฟครั้งแรก And it felt like walking on snow. แล้วรู้สึกเหมือนเหยียบหิมะ How is that possible? มันเป็นไปได้ไง Because before I thought it was not real. เพราะว่าก่อนหน้านั้นNah, it's a scam, คิด you ว่าไม่ know. จริงคิดว่ามันเป็นเรื่อง Maybe they have something, some cold, water first, and and that's มี why. วิธีการทางวิชามีน้ำเย็นๆหรืออะไรสักอย่างก่อนหรือ I can tell you that's not why, because there was not anything like that. บอกได้เลยว่าไม่จริง And first time I burned, and it came really bad under the ครั้ง foot. แรกก็คือเท้าไหม้เลยอ่ะ And then I think 2 hours later, that means it was probably more cold. อีก2 ชั่วโมงผ่านไปก็ No. แสดงว่ามัน It was more hot. ไม่ใช่นะมันร้อนขึ้นกว่าเดิม And after that, I walked, I think, 3 times. Yeah, 3 times. หลังจากนั้นรวมทุกครั้งก็คือมีประมาณ3 ครั้งที่เดินเหยียบฐาน But then I knew that it works. ก็เลยรู้เลยพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามัน It wasn't difficult. แล้วมันก็ไม่ยากอีกด้วย But I saw a lot of people burn themselves. แต่ก็เห็นหลายคนที่เดินแล้วเท้าไหม้ And that was not the most scary thing that I learned. และนั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดด้วย The scariest thing I ever did, สิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ได้ทำออกไป do you know what cam steel is? รู้จักแคมสตีล It's the reinforcement steel when you do construction. ก็คือเหล็กที่เขาใช้เวลาสร้างบ้านไอ้เหล็ก 16 millimeter. 16 millimeter. หนา16 มิล We put money เราเอาเงิน just because it wouldn't scratch so easily. ไม่ให้มันเป็นรอยอ่ะ Here. วางไว้ตรงนี้ And put the cam steel here. แล้วก็เอา 2 meter long. เหล็กแท่งอันนี้ And the other person had it also. ก็เอาแท่งนี้ Balanced it. สองคน Balanced it. ให้มันบาลาน And ซ์ walked. แล้วก็เดินไปด้วยกัน And it bended. แล้วมันก็ทำได้ That was fucking scary. อันนี้น่ากลัวมาก But it bended. แต่มันพับได้จริง How is that possible? ๆเป็นไปได้ไง Actually, shouldn't be possible, yeah? มันไม่น่าจะเป็นไปได้ But it is. แต่มันก็เป็นไปได้จริง And I could prove it over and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  over to you that it is what is inside here will make what you have. ก็คือพิสูจน์ได้เลยว่าสิ่งที่อยู่ในหัวลึกๆในสมองลึกๆเป็นสิ่งที่จะเปิดโอกาสให้คุณ Because everything how you react in life เพราะว่าทุกสิ่งอย่างที่มีการตอบสนองในชีวิต is decided mostly by the program. ส่วนใหญ่เกิดจากจิตใต้สำนึกจากโปรแกรมของเรา So somebody shows you something, ใครให้ดูอะไรบางอย่าง how you react is not based on, the 4 kilobyte, it's based on the terabyte. การตอบสนองของคุณไม่ได้เกิด
จากใน4กิโลไบต์การคิดแบบตั้งใจคิดอะแต่มันจะเกิดจากจิตใต้สำนึก So what does this have to do with Cloud Horizon? แล้วนี่มันเกี่ยวอะไรกับ Cloud Horizon ล่ะ Nothing but everything. ไม่ได้เกี่ยวเลยแต่เกี่ยวกับทุกสิ่ง Because it doesn't matter what the opportunity is เพราะมันไม่สำคัญหรอกว่ามันเป็นโอกาสอะไร if you don't know how to take care of it. ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงกับมัน The most powerful and best networkers in the world, นักเครือข่ายที่ชั้นยอดที่สุดในโลก they can build something without anything. สามารถสร้างโดยที่ไม่มีอะไรเลย You know, nails without any nails. ก็คือขายตะปูโดยที่ไม่มีตะปูก็ได้ Because they don't think of it as the product. เพราะว่าเขาไม่ได้คิดถึงตัว product They build leadership. เขาสร้างความเป็นผู้น And that's what it's all about. ำและนั่นคือหัวใจสำคัญ You know, the reason why I didn't succeed in the beginning เหตุผลที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จช่วงแรก is very simple. It's one word. ง่ายๆคือคำเดียว Me. กู So, but this is so simple because you can change it very easily. นี่คือง่ายเพราะมันเปลี่ยนไปได้ง่ายด้วยเหมือนกัน And when I learned it, it was like a paradigm shift for me. ตอนที่เรียนรู้ได้ก็คือเป็นการปรับมุมมองจริง You know what happened? อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม You want to know? อยากรู้ไหม I realized ได้ that I was looking upside เพราะว่า down. กำลังมองกลับด้าน It wasn't about me. It was ไม่ about เกี่ยวกับ we. กูมันเกี่ยวกับเรา If you want to be really, really successful in any kind of team building, ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมหาศาลในธุรกิจทุกชนิดที่เกี่ยวกับการสร้างทีม you have to forget about yourself. ต้องลืมตัวเอง You have to start provide value. ต้องนำมูลค่า And what kind of value? แล้วมูลค่าแบบไหนล่ะ The honest intention of making something good for somebody. ความตั้งใจแท้จริงที่จะนำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น Giving them something การให้อะไรกับเขา that is good for them, ที่ดีสำหรับเขา that provides a value. การสร้างมูลค่าให้กับเขา Does that sound like a good thing? ฟังดูดีไหม And that's what it's all about. นั่นคือเหตุผลทั้งหมด Do you think it's easy for me to, to present the business? คิดว่าง่ายไหมที่จะนำเสนอธุรกิจสำหรับคุณเซฟาน It's damn easy. ง่ายจะตาย Because I have the facts. เพราะว่ามีข้อมูล I know that what I'm giving to them is something they will never, ever get again. รู้ว่าสิ่งที่นำเสนออยู่เป็นสิ่งที่เขาจะไม่มีวันมีโอกาสแบบนี้อีกต่อไป I need to get them only to understand that the paradigms are changing. ขอแค่ให้เขาอธิบายว่ามุมมองในโลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลง You want to be inside the paradigm or outside the paradigm? คุณก็อยากจะอยู่ฝั่งไหนของการเปลี่ยนแปลงนั้นล่ะ It'd be smart to be inside there. มีส่วนเกี่ยวข้องก็น่าจะดีเนาะ To know about it before other people. การรับรู้ก่อนคนอื่น And when you feel that every time you present the business, you give a key. แล้วก็ทุกครั้งที่คุณนำเสนอธุรกิจนี้ก็คือเหมือน You say, hey, my friend, I love you a lot. บอกเขาว่าเพื่อนรักคุณจริง The reason I come to you เหตุผลที่มาถึง is that I care about you and your kids and your family. เพราะว่าเป็นห่วงคุณและครอบครัวของคุณ A lot of energy here. พลังงานมหาศาลไป I want to give you, my friend, the key to financial freedom. ว่าอยากจะให้กุญแจกับคุณตะเคียนว่า If you take care what I'm going to, show you now, everything will change for you. ถ้าคุณเห็นคุณค่าและดูแลสิ่งที่ฉันกำลังให้คุณเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง Don't do like me when I heard about it the first time, อย่าทำเหมือนที่ผมทำตอนที่ได้ยินตอนแรก because I didn't listen. เพราะว่าไม่ได้ฟัง But I realized that this is simply brutal. ในที่สุดก็ค้นพบว่าอันนี้มันสุดยอด And I'm going to give you the key ฉันก็เลยให้กุญแจกับคุณ that will change your life. ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณจริง Don't believe me. ๆ อย่าไปเชื่อผม I will bring a person with me that has all the facts.
เดี๋ยวจะเอาคนที่รู้เรื่องดี And if you don't listen, I will never ever, give you anything again. และถ้าคุณไม่ฟังฉันจะไม่นำเสนออีกต่อไป One chance. ไม่มีทาง Up to you how you take care of it. แล้วแต่มันเป็นโอกาสของคุณ But don't come back to me later if you don't listen and say, oh, I didn't understand. แต่ถ้าไม่ฟังอย่าเพิ่งกลับมาหาผมทีหลังนะว่าบอกว่าอยากได้โอกาสนี้ 1 hour 1 ชั่วโมง of your time ของเวลา with days open. แล้วก็เปิดหูเปิดตา And you will see that I'm right. แล้วก็จะรู้เองว่าสิ่งที่พูดคือถูกต้อง And if not, ถ้าไม่เอา your choice. I will never speak about it again with you. แล้วแต่จะไม่ควรอีกต่อไป That a fair deal? แฟร์ไหมล่ะโอเค I know that before I told you about things that, it didn't go so good. รู้ว่าเคยนำเสนออะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่โอเค But sometimes it even rains in the desert. แต่บางครั้งมีฝนตกแม้กระทั่งในทะเลทราย And this time, และครั้งนี้ you won't believe what I'm coming with. ไม่น่าเชื่อเลยสิ่งที่กำลังนำเสนอ Because I found something เพราะว่าค้นพบอะไรบางอย่าง that will be so big ที่มันจะยิ่งใหญ่ that nothing you've seen before ทำให้ทุกสิ่งที่คุณเคยเห็นมาก่อน will come close to it. ไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้ That's how I get them to listen to the business. อันนั้นคือวิธีการของผมในการนำเสนอธุรกิจ And if they don't listen, ถ้าไม่ฟัง I don't think I want them as friends anyhow. ก็คนนั้นก็อาจจะไม่ใช่เพื่อนที่ดี Because they're stupid. เพราะว่าดูแล้วท่าทางเป็นโง่ And I like smart friends. แล้วฉันอยากจะมีเพื่อนที่ฉลาด Some people you can't help บางคนช่วยไม่ได้ before they fallen off hard. จนกว่าเขาจะล้มเหลวอย่างร้ายแรง It was the same with me. กับฉันก็เป็นแบบนั้น It wouldn't have mattered what anybody said. มันไม่เป็นไรหรอกว่าใครจะพูดอะไรกับฉัน Because I wouldn't have listened. เพราะว่าไม่ได้ฟัง But when I was falling so hard แต่ตอนที่ตกต่ำมาก that it hurt enough, ๆทำให้เจ็บปวด then I had to listen. ถึงเปิดหูเปิดตา And that's the thing with life. แล้วชีวิตเป็นเช่นนั้น I'm here because I made a lot of mistakes. ตอนเริ่มต้นก็บอกว่าอยู่ตรงนี้เพราะว่าได้ล้มเหลวหลายครั้ง But I learned it's not bad to make mistakes. แต่เรียนรู้ว่าการล้มเหลวนี่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี Because if you don't make mistakes, เพราะถ้าไม่มีวันล้มเหลว ล้มเหลว you're not making enough progress. คุณก็ไม่ได้เดินหน้า If you want to have a life without mistakes, ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ปราศจากการล้มเหลว you're going to realize when you're really old เดี๋ยวก็จะเรียนรู้ตอนแก่ that you made the biggest mistake of them ๆ all. คุณได้ทำการล้มเหลวที่ครั้งใหญ่ที่สุด Oh shit, I should have tried. ตายแล้วน่าจะลองดู How fun I could have had. น่าจะสนุกดีนะ How interesting my life could have been. ชีวิตก็ย่อมจะมีอะไรที่น่าสนใจมาก And that's the best knowledge I ever got from somebody was a person when that person was going to die. ๆ การเรียนรู้ที่เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมนี่ก็คือได้มาจากคนที่กำลังจะ And I didn't know he was going to die, but when I saw him the last time, he died a few days later. แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะเสียชีวิต แต่ว่าเจอเขาครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็ตายไปอีก 2-3 วัน But and it's not only that, it's not only us that has this technology. เทคโนโลยีนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรา More than 300 different companies we looked at. มีเป็น 300 กว่าบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ paralysis But this is the absolutely best. แต่ว่าอันนี้คือดีที่สุด And it comes from where? แล้วมาจากไหน From Thailand. ประเทศไทย Now my question is, คำถามคือ what are you going to do about it? คุณจะทำอะไรกับมัน How much will your role be in this? How คุณจะ big? มีบทบาทแค่ไหนกับสิ่งนี้ How much of the part of the billions that will be created will you be involved in? คุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนับพันล้านนี้แค่ไหน
Because if you agree with anything I just said, you can decide. เพราะว่าถ้าเชื่อสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดคุณ It's mathematics. มันคือคณิตศาสตร์ If you eliminate this and throw it away ถ้าโยนทิ้งคำว่ากู and find out that you actually have a key in your pocket, แล้วก็มาค้นพบว่าตัวเองก็มีกุญแจอยู่ในมือ and you shouldn't keep it for yourself, อย่าเก็บไว้คนเดียว you should give the key for the one you care about. เอากุญแจนี้ไปให้กับคนที่คุณแคร์ Because there is limitless amount of them. You don't only have เพราะว่า one. มีกุญแจไม่สิ้นสุด As many as you like. แจกได้กี่ดอกก็ได้ And the more you give และให้แค่ไหน to your friends, กับเพื่อนคุณ and you teach them to do it in the right way, แล้วก็สอนเขาว่าต้องใช้วิธีไหนดี the more comes back to you. คุณก็จะได้มากเพียงเท่านั้น Is that bad? เลวไหมล่ะ No! It's not bad to make a shitload of money by cleaning up a big, if not the biggest problem. การรวยเป็นเศรษฐีจากการแก้ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกก็ไม่ได้เลวเนาะ Normal other network companies, they sell shampoo, ก็มีบริษัทธุรกิจเครือข่ายที่ขายแชมพู vitamins. วิตามิน Yeah, nice. ก็ดีเหมือนกัน Or some people sell cryptocurrency that has no value. บางคนก็ขายคริปโตที่ไม่มีมูลค่า And it's still big แต่ business. เขาก็ยังสร้างธุรกิจใหญ่โตได้ If you really think about it, ถ้าคิดดีๆนะ there is no chance even that this will not be big. มันไม่มีทางที่อันนี้มันจะไม่ยิ่งใหญ่ Start to write up the wins on a paper. ลองเขียนดูว่ามุมดีหรือข้อดีมีอะไรบ้าง How many wins can you find? มันมีข้อดีสักกี่ข้อ Is it a win that we take away plastic pollution and make fuel out of it? การเปลี่ยนขยะพลาสติกเป็นน้ำมันดีไหมก็ข้อดีที่หนึ่ง Is it a win that not only the big corporate companies and oil companies can get money out of it? ข้อดีไหมที่ไม่ใช่บริษัทน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าพลังงานใหญ่โตที่มีส่วนร่วมได้ดีไหม It's the win that everybody can, without education, without being able to speak languages, everybody has the same opportunity. เป็นข้อดีไหมที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะไม่มีการเรียนรู้การศึกษาอะไรมากมายก็มีส่วนร่วมได้ดีไหม Is it good and a win that you can start very cheaply in this business? มันเป็นข้อดีไหมที่คุณเริ่มต้นด้วยการลงทุนแค่เดียว You don't need to buy a biggest package. ก็ไม่ต้องซื้อแพ็กเกจใหญ่โตอะไรมาก Yeah. ดีไหม Is it a win that you don't have any limits in the rewards plan, in the compensation plan? มีข้อดีไหมที่ไม่มีการลิมิตคอมมิชชั่น Is it a win that you can get free tokens that you can turn into a token that actually is based on something and not only air? ดีไหมล่ะที่คุณสามารถที่จะเอาฟรีโปรโมชั่นโทเค็นแปลงเป็นคริปโตโทเค็น OTP ซึ่งมันมีการผูกกับมูลค่าจริงๆไหม Is it good and a win that the people that understand the concept make more money? เป็นข้อดีไหมที่คนที่เข้าใจและเห็นคุณค่าของธุรกิจจริงๆสามารถทำเงินได้มากกว่าดีไหม Is it good that you get more when you support the business long term? ดีไหมที่คุณจะมีรายรับเพิ่มขึ้นถ้าคุณช่วยธุรกิจนี้ในระยะยาว Is it a win that we use a real blockchain and not a fake one? เป็นข้อดีไหมที่เราใช้บล็อกเชนจริงๆไม่ใช่บล็อกเชนปลอม Is it a win that is a decentralized blockchain that we cannot in any way manipulate? ดีไหมที่บล็อกเชนนั้นเป็นบล็อกเชนที่เรียกว่า decentralized ไม่มีใครยุ่งเข้าไม่ได้ Is it a good thing that even if we would like to, when you lose your token or your password, we can't do shit about it? เป็นข้อดีไหมถ้าคุณทำโทเค็นหายหรือว่าทำพาสเวิร์ดหายเราช่วยอะไรคุณไม่ได้ Yes, it is. Yes, it is. ใช่มันเป็นข้อดี Because it proves that we can't take them from you. เพราะนั้นพิสูจน์ว่าเราไม่สามารถแย่งโทเค็นของคุณได้เช่นกัน You see, you answered wrong again. Think about it or use your brain. นี่ก็คือต้องใช้สมองคิดจริง It's very powerful that it is external.
อันนี้คือเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆการที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ blockchain When I learned about blockchain, when I learned about blockchain, I saw it the first time. ตอนที่สเตฟานเรียนรู้เกี่ยวกับ blockchain ครั้งแรก 2015 March. ช่วงมีนาเดือนมีนา 2015 Bitcoin Bitcoin was about $300. ตอนนั้นมีมูลค่าประมาณ$300 And 3 million coins were gone. 3 million coins were gone, ตอนนั้ lost. น3 ล้านเหรียญหายเลย And people said, yeah, because it didn't have any value in the beginning. เขาก็เลยบอกว่าเพราะมันไม่มีมูลค่าอะไรหรอก People just forgot about them, เขาก็เลยลืมมันเลย forgot the password, ลืม password threw away the computer with it in. ฮาร์ดแวร์ wallet ก็โยนทิ้งไป Do you think they're happy today? เวลานี้เขาจะมีความสุขไหมคนนั้นน่ะ But I'm going to tell you something that is even worse. แต่จะบอกอะไรที่แย่กว่านั้นอีก This is March 15, 2015. อันนี้คือวันที่ 15 มีนาปี Now it's 2019 2019 and it's July. ตอนนี้กรกฎาคม 2019 Now it's 4 million. และตอนนี้หาย 4 ล้านเหรียญ BTC And it's not 300 anymore. และมูลค่าไม่ใช่3 ล้านไอ้300 It's more than 10,000. มากกว่า$10,000 4 ล้านเหรียญอยู่ไหนไม่รู้ Take care of your tokens. ให้ดูแลโทเค็นดีๆนะ Because it will be expensive to forget about them. เพราะว่าถ้าหายนี่เป็นสิ่งที่แพงมากสำหรับคุณ And I think of the 20 billion that will go towards, you guys. และใน20,000 ล้านใช่ไหม20,000 ล้านเหรียญที่จะไปสู่พวกเรา I think probably 4 billion will be gone. เป็นไปได้ว่า 4,000 ล้านน่าจะหาย If not more. ถ้าไม่ใช่มากกว่านั้น But that's good. นั่นเป็นสิ่งที่ดี Because it goes to the people that takes it seriously. เพราะว่ามันจะเป็นการให้รางวัลคนที่เห็นคุณค่า The 4 will be gone, but there is only 16 then. หายไป 4,000 ล้านแต่ก็ยังเหลืออีก 16,000 Does it become more valuable or less valuable? มันจะมีมูลค่ามากขึ้นหรือเปล่าเท่ากับยอดรวมมัน But the cool thing is, และสิ่งที่เจ๋งคือ that is not the only pool that there will be. มันไม่ใช่แค่นั้น Because when the last machine, เพราะว่าหลังจากที่ผลิตเครื่อง there is one now, ตอนนี้มีเครื่องเดียวแล้วนะ and then the second coming, และอีกไม่นานก็จะเป็นเครื่องที่สอง and then the third, แล้วก็มี and then the fourth, สี่ and then the fifth, Ah. and the sixth, and seventh, 8, 9, 10. ไปเรื่อย If you go faster and faster and faster and faster. ๆแล้วจะผลิตได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น When the last euro หลังจากยูโรสุดท้าย is invested from the company Cloud Horizon to build the last of the 50 machines, ลงทุนเข้ามาในเซนโก้เพื่อสร้างเครื่องจักรนี้ done. ปุ้มจบดีล But then the fun starts. แต่หลังจากนั้นสนุกขึ้นแล้ว Do you think people then knows it works? หลังจากนั้นคนจะเชื่อไหมว่ามันใช้ได้จริง So if you got in at 23 there, เพราะว่าถ้าคุณเริ่มตอนที่ 23 cents, มูลค่า23 เซนต์ which is a good deal. ซึ่ง by the way เป็นเดียวที่ดีนะ And I'm going to tell you why the rate increase happens, because you haven't understood it yet. เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของเรทในการแลกเปลี่ยน FPT เป็น I come back to that soon. เดี๋ยวพูดถึงนะ Because today 275 วันนี้ 2.75 เซนต์ยูโร is same good, actually better than the 2 that you got. ดีกว่าตอนที่ได้แค่ 2 เซนต์นะ It's better. ดีกว่า It's easier and easier and easier. เพราะมันง่ายขึ้นง่ายขึ้น Plus that is the same as the 2, because I explain to you later why it's the same as the 2. เดี๋ยวอธิบายว่ามันจะมีค่าเดียวกันกับ It's mathematics. 2 มันคือเรื่องของการบวกลบคูณหารคณิตศาสตร์ But do you think that anybody of these that was in the first pool thinks it's a good idea?
และพวกเราที่อยู่ในกลุ่มแรกแล้วก็ได้เหรียญก้อนแรกจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีไหม Do you think they would like to start from 2 cents again in the เรา next คิด pool? ว่ากลุ่มนี้อยากจะเริ่มจาก2 เซนอีกสักรอบหนึ่งไหมอีกสักก้อนหนึ่งไหม No? Yes? Are you sure? คำถามยังไม่เก็ตกัน Yeah! คือก้อนนี้20,000โทเค็นพอมันหมดก้อนนั้นเราก็ลงทุนใน50 ล้านไปแล้ว Do you think 50 it's จบเสร็จ Do you ก็ think จะมีก้อน it's ต่อไปที่เริ่มจาก2 ยูโรเซนอีกรอบหนึ่งอีกก้อนหนึ่งไงฮะไม่ใช่ My question is how big of a team do you have at that point in time? เวลานั้นคุณจะมีทีมใหญ่แค่ไหน The funny thing, you can decide it today. คุณตัดสินใจได้วันนี้ Because today you decide where you're going to be then. พอวันนี้คุณตัดสินใจว่าตอนนั้นคุณจะอยู่ที่ไหน Do you think if you made $1,000,000 baht by then, a month, a week, a day, do you think it goes faster the next pool? ถ้าตอนนั้นคุณทำเงินได้เป็นหลักล้านต่อวันต่อเดือนต่ออาทิตย์ตอนนั้นมันจะเร็วขึ้นไหมล่ะในการทำรายได้ And the third one? แล้วก้อนที่3ล่ะ The fourth? ก้อนที่4ล่ะ I don't think you have understood what this is. I don't think you have understood what this is. สงสัยว่าพวกเรายังไม่เข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือพูดถึงอะไรกันอยู่ There has not been anything like this ever before. ไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อน And I don't think there will be. และคงจะไม่มีอะไรแบบนี้อีกต่อไปด้วย Some people are too stupid to open the ears, บางคนโง่เกินไปที่จะเปิดหูเปิดตา too full of themselves, too full of me. มั่นใจในตัวเองเกินไปมั่นใจในตัว Same as I was. Same as I was. เป็นการเป็นตอนนั้น And it's going to damn, it's going to hurt. และมันจะเจ็บปวดในวันข้างหน้า It's going to hurt. มันจะเจ็บจริง Because it hurts a lot to take the me and put it away and bring up the we. ๆ เพราะมันเจ็บปวดที่จะเอาคำว่ากูออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นเรา Because it hurts that to have been wrong so เพราะมัน many เจ็บ years. ปวดในการค้นพบแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองผิดมาก่อน Maybe been doing it wrong for, 20 years. ว่าวิธีการมันเป็นวิธีการที่ผิดมาเป็น20 And then realizing that, oops, it wasn't really like this. แล้วก็ในที่สุดยอมรับว่าโอ้ตายแล้วมันเป็นวิธีการที่ผิด The people that you help because of this, คนที่คุณช่วยกับสิ่งนี้ they will be forever grateful to you. เขาจะรู้สึกขอบคุณคุณตลอดไป Because you changed their life. เพราะคุณได้เปลี่ยนชีวิตของเขาแล้ว Same as I'm grateful to the both of the Peters. เช่นเดียวกันกับที่เขารู้สึกขอบคุณไอ้เจ้า2 ปีเตอร์นี่แหละ Because without them, I wouldn't have this opportunity. เพราะว่าถ้าขาดพวกนั้นก็คือไม่มีโอกาสวันนี้ Without all the things that I chose to do during the years, ถ้าขาดในการตัดสินใจทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาที่ผ่านมา I'm also grateful to that. ก็รู้สึกขอบคุณกับสิ่งนั้นด้วย Because without it, I wouldn't be here. เพราะถ้าขาดสิ่งเหล่านั้นก็คือไม่ได้อยู่ตรงนี้เหมือนกัน People say, oh, this company, this, they're scammers,อาจจะพูดไม่ดีหรือคิดไม่ดีกับบริษัทที่ผ่านมาแล้วมันก็ไม่ But that's not the point. แต่นั้นไม่ใช่ Every time when I got excited about the concept, I believed in it. ทุกครั้งที่รู้สึกตื่นเต้นกับคอนเซ็ปต์ไหนก็คือเชื่อมั่นในสิ่งนั้น Would you start something that you don't believe in? จะเริ่มอะไรที่ไม่เชื่อมั่นกันมันไหม No. ไม่หรอก But we should be grateful because we learned something. แต่ควรจะรู้สึกขอบคุณที่ได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง The last concept I was in, I learned what blockchain is. ในคอนเซ็ปต์ก่อนหน้านี้ก็เรียนรู้เรื่องของบล็อกเชน Not from that company, but I started opening my ears and eyes and studying it. ไม่ได้เรียนรู้จากบริษัทนั้น แต่ว่าจากบริษัทนั้นทำให้รู้สึกสนใจแล้วก็ไปเรียนรู้จากฝ่าย And because of that, I realized it's not about the blockchain. หลังจากนั้นก็คือเรียนรู้ว่าเรื่องของบล็อกเชนไม่ใช่เรื่องสำคัญ It's about putting value on the blockchain. มันเป็นการผูกมูลค่ากับบล็อกเชนนั้นต่างหาก Is that a good thing to learn? บทเรียนดีไหม Yeah. ใ
ใช่ดี Because that is behind why we are here today. เพราะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการยืนอยู่ตรงนี้วันนี้ Without that, I would never have met Fon, ถ้าไม่มีสิ่งนั้นก็คือไม่ได้เจอฝน and I would never have met Dr. Metta. แล้วก็ไม่ได้เจอดรเบตา So I'm grateful. ก็เลยรู้สึกขอบคุณ But it was my responsibility also when I realized that that company was not for me because they didn't listen. ในที่สุดก็เป็นความรับผิดชอบของตัวเองที่จะต้องตัดสินใจหลังจากที่รู้ว่ากลุ่มนั้นในบริษัทนั้นไม่เชื่อฟัง I had to say no. ก็เลยต้องตัดสินใจตัดขาด This is not how it's done. สิ่งนี้มันเป็นวิธีการที่ผิด Do what you want, I'm going to do it right. คุณจะทำไงก็แล้วแต่ฉันจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง Because if it's something that I know, เพราะว่าสิ่งที่รู้คือ it's how to build a network. รู้เกี่ยวกับการสร้างเครือข่าย That I done many times all over from the beginning. ทำมาหลายครั้งโดยเริ่มจากศูนย์ And it never fails. และไม่เคย Because it builds on a very simple fact of listening, learning, and using the we. เพราะมันเกิดจากการเรียนรู้การฟังการเปิดหูแล้วก็บน How difficult is that? แล้วมันยุ่งยากอะไรมาก No, it's not. ไม่ได้ยากอะไร But before you realize that, and you don't know, ก่อนที่จะเรียนรู้สิ่งนั้น it's like having sunglasses on that are blue ก็เหมือนใส่แว่นตาดำที่มันเป็นสีน้ำเงิน and taking them off and seeing how it should be done. แล้วถอดออกมาแล้วก็ It takes a snap of the fingers. แค่ภายในกระพริบตา You can decide it in a snap of the fingers to do it now. ในกระพริบตาคุณสามารถตัดสินใจเดี๋ยวนี้ Or then หรือ you're going to do it when it hurts enough. When it hurts enough, you're going to do it หรือ anyway. หลังจากนั้นก็คือจะทำตอนที่เจ็บปวดไปแล้ว I'm going to tell you a story. เดี๋ยวจะเล่าเรื่อง There was a gentleman walking past the shop. มีบุคคลคนหนึ่งเดินผ่านร้านค้า And on the veranda of the shop, แล้วก็หน้าร้าน there was a dog lying. มีหมานอนอยู่ And the dog goes, หมามันก็ร้องตามนั้น and the owner of the shop comes out. เจ้าของร้านก็เดินออกมา And the gentleman asked the owner of the shop, what's wrong with your dog? ไอ้คนที่เดินผ่านมันก็ถามเจ้าของร้านว่า Why is he going? เป็นไรกับหมาของคุณทำไมถึงร้องแบบนี้ And the owner says, yeah, he's lying on a nail. อ๋อมันนอนทับประตูอยู่ And the gentleman asked, so why the hell doesn't he move? ผู้ชายเลยถามว่าแล้วทำไมมันไม่ขยับล่ะ Yeah, it hurts enough for him to complain, but it doesn't hurt enough for him to move. มันเจ็บปวดเพียงพอที่เขาจะบ่นแต่ไม่เจ็บปวดเพียงพอที่เขาจะขยับ That's how most our friends are. เพื่อนของเราหลายๆคนก็จะเป็นแบบนี้แหละ Yeah, he's on his way. ขี้บ่นอยู่ไปเรื่อย You know, oh me, it's so sad, you อ๋อ know. รู้สึกผิดหวังในตัวเอง But แต่ then you come with an opportunity. พอมีโอกาสนำมาเสนอ Nah. ไม่เอาตกแม่ If you love them enough, slap the fuck out of them. ก็ถ้ามันไม่ยอมฟังก็ตกแม่มันเลย Because maybe they deserve it. เขาอาจจะสมควร Maybe they wake up. เขาอาจจะตื่นตัวก็ได้ So it will be good for them. It will be good for them. เพราะมันจะเป็นสิ่งดีสำหรับเขา But don't kill them, you know. Don't อย่า hit ไป too ฆ่ามัน hard. นะ But make it hurt a bit. ตกให้มันเจ็บนิด And they say, if I'm the same as you, you stupid fuck, ๆถ้าฉันเป็นเหมือนคุณ please slap me harder. ช่วยตกกูเหมือนกัน I don't mean that you should go out and slap your friends. ไม่ได้บอกให้ไปตกเพื่อนนะ But maybe you should say something that hurts them a bit. แต่อาจจะต้องพูดอะไรบางอย่างที่มันแทง Because they need to listen then. They need to listen. เพราะเขาควรจะฟัง Because if they listen a year from now, เพราะว่าถ้าฟังอีกปีหนึ่งข้างหน้า they lost out on the biggest opportunity ever
in their life. เขาจะสูญเสียโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต And that's a fact. และนั่นคือความจริง And a lot of leaders around the world is starting to look at us. ผู้นำหลายๆคนในทั่วโลกกำลังหันมอง First they said, oh, now Stefan is selling shit. ตอนแรกบอกว่าอ๋อไอสเตฟานกำลังขายเรื่องห่วย Trash! ๆแล้วขายอะไร มันขายขยะได้ไงวะ And you know what I said? แล้วสเตฟานบอกว่าอะไรรู้ไหม It's better than your fucking hot air. มันก็ยังดีกว่าแค่ขายอากาศ You know what they say now? แล้วตอนนี้เขาว่าไงรู้ไหม They're pretty damn quiet. ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วล่ะ And then I tell them, แล้วก็บอกเขาว่า you know, what you did, you can turn into a win for you. ที่คุณทำนี้คุณเปลี่ยนให้มันเป็นการชนะได้นะ They say, what you mean? แต่เขาว่าไงนะ Because if you tell to your team ถ้าคุณบอกทีมของคุณ that, hey guys, man, you remember what I said about that? I was laughing. จำได้ไหมที่พูดเกี่ยวกับบริษัทนั้นน่ะ And you know, I really thought it was a scam. คิดว่ามันเป็นสแกมจริง I thought it was shit. ๆ แต่บอกว่า But guys, I realized it's not. แต่ตอนนี้ก็คือรู้แล้วล่ะว่า I should have listened. เพราะว่าเริ่มเปิดหูเปิดตาฟัง But guys, you should really take a look at this, you know. ควรจะหันมามอง Then you're going to get credibility because of it, because you're man enough to admit you were wrong. หลังจากนั้นก็คือสร้างความเชื่อมั่นในตัวเรา เพราะว่าเป็นผู้ชายเป็นลูกผู้ชายพอหรือเป็นผู้ใหญ่พอที่จะยอมรับความจริงแล้วก็ความผิดพลาดของตัวเอง Or woman enough. หรือจะเป็นลูกผู้หญิงก็ได้ Which in most cases has more balls than we men have. และผู้หญิงมักจะกล้าหาญยิ่งกว่าผู้ชายอีกด้วยซ้ Because women, ำเพราะว่าผู้หญิง in many cases at least, can say they were wrong. อย่างน้อยก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง But we men, we have a little bit difficult doing แต่ that. ผู้ชายก็ไม่ค่อยจะยอมกัน And when they realize that, you know, แล้วพอรู้สิ่งนั้น they're all coming. ทุกคนก็มาหมดเลย They're all coming. ทุกคนยอมรับหมด Every day I get messages ทุกวันได้ข้อความมา that wants to talk a bit. คนก็เริ่มอยากจะคุยด้วย You know what I answer? แล้วตอบว่าได้รู้ไหม You want to talk about the trash or the shit? เองจะคุยเรื่องขยะเหรอ Or what is it? หรืออยากจะคุยอะไรอ่ะ Or do you want to talk about the shit that came out of your mouth? หรืออยากจะคุยเรื่องขยะที่ออกจากปากมึง It should sting a bit. ก็เจ็บนั่นแหละ And then I say, but you can turn this one into a win. ไม่เป็นไรเดี๋ยวปรับให้มันเป็นการชนะ I anyway love you, you know. แล้วก็รักคุณนะ You're a stupid fuck, but I love you. รักนะโง่ And they know me, I'm not politically correct. แล้วก็ทุกคนรู้จักสเตฟานว่าคิดคำไหนพูดคำนั้น But I say what I believe and what I คิด think. ในสิ่งที่เชื่อ And that's why people listen to me. ถึงจะปากปลาร้าใน I don't lie. I don't lie. แล้วก็ไม่โกหก And when you don't lie and you tell the truth, และถ้าหากว่าพูดความจริง everything is much more easy. ทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาทันที When you tell the truth and not lie, ถ้าคุณไม่โกหกแต่พูดความจริง you know what the biggest positive thing with that is? สิ่งที่ดีที่สุดคือ You don't need to remember. คุณไม่ต้องจำคำพูด เพราะมันคือความจริงไม่ต้อง When you lie, you need to remember, what did I say? เวลาโกหกนี่ต้องกลับไปคิดว่าตอนนั้น It makes everything so simple. การพูดความจริงมันง่ายขึ้นเยอะ Find out the facts. ให้เรียนรู้ความจริง And if you have questions, และถ้ามีคำถาม make sure you get an answer. ก็ขอให้ถามซะ Don't just, like, assume something. อย่าไปตีความเอาเอง Because there are answers and good answers to every เพราะว่า single ทุก question. คำถามมีคำตอบและเป็นคำตอบที่ดีด้วย And if somebody comes with a question and suggestion that we don't have an answer to, และถ้าใครมีคำถามที่เราตอบไม่ได้ we're gonna find out. เดี๋ยวเราไปหาคำตอบให้ And if it's a good idea that somebody suggests, และถ้าเป็นความคิดที่ดี we're gonna do it. เราก็จะนำมาปฏิบัติ This company will never be the same. บริษัทนี้จะไม่อยู่กับที่ If it makes sense,
อะไรที่ make sense If it is good for you guys, ถ้าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทีม we will do it. เราจะทำสิ่งนั้น Is that good? ดีไหมล่ะ Because this company is built for you, for the we. เพราะบริษัทนี้ถูกสร้างเพื่อพวกคุณ Our job is to make it easier for you to succeed. เป็นหน้าที่ที่ทำให้ง่ายขึ้นสำหรับคุณในการประสบความสำเร็จ Because all the profit that comes in Cloud Horizon, เพราะว่ากำไรทั้งหมดของ Cloud Horizon we use to build more machines. เอาไว้ใช้สร้างเครื่องจักรเพิ่ม There's similar ownership. Not เพราะว่า same, similar. มีหลายๆคนที่เป็นเจ้าของที่มีพันธมิตรต่อกัน Why would anybody, screw over themselves? แล้วใครจะหลอกหรือว่าโกงใครล่ะ That's why it's safe. มันก็เลยปลอดภัยขึ้น It's made for succeeding. เป็นรูปแบบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสำเร็จ It's made with win-wins in mind. มันเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อวินวิน And it's made to be fair. และสร้างขึ้นมาเพื่อความยุติธรรม And I want to speak a little bit about why do we have a rate increase. People speak about value. It's not a value. บางคนพูดถึงมูลค่า แต่จริงๆเรื่องของเรทที่แปลง FPT เป็น OITP มันไม่ใช่ค่าของมันนะ มันไม่ใช่ราคาของมันนะ That comes when it trades. มันจะเกิดมูลค่าหรือว่าราคาต่อเมื่อมีการขึ้นกระดาน exchange แต่ว่ามันเป็นแค่เรทในการแลกเปลี่ยน Having said that, แต่ว่า when you play this game in the right way, ถ้าเล่นเกมนี้ในถูกวิธี you won't believe what the value will be in 5 years from now. คุณจะไม่เชื่อว่ามูลค่านั้นน่ะมันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนใน5 ปีข้างหน้า Getting rid of it very cheap when the exchange opens is like losing the Bitcoin in 2015. ถ้าเทขายเร็วๆตอนที่ขึ้นกระดาน exchange ก็เหมือนขายบิตคอยน์ตอนที่ 2015 นั่นแหละ No, not sell, lose. อ๋อทำหาย ไม่ใช่แค่การขายนะ การทำขายต่างหาก Because I know mathematically เพราะว่าฉันรู้ในทางคณิตศาสตร์ how crazy that will be. ว่ามันจะบ้าแค่ไหน You're probably going to shoot yourself in the head. ท่านมันก็อยากจะตายไปซะเลย Because it is mathematical. เพราะมันเป็นสิ่งที่คำนวณทาง There is a reason for that it starts at 2 cents. Imagine, we started here in January, มกราปีนี้ end of January. ปลายมกรา Before that, we had some meetings and you could enroll, but you couldn't actually buy products. ก่อนหน้านั้นก็มีการประชุมบ้างนำเสนอบ้างแต่ยังไม่ได้มีการเปิดจำหน่าย But actually, really, end of February แต่การเริ่มต้นจริงๆมันก็คือปลายกุมภา in Pattaya, launch. ตอนที่เราลอนช์ที่พัทยา So end of February, let's say March. ก็เลยบอกว่ามีนาก็แล้วกัน How many months is it since March? มีผ่านไปกี่เดือนแล้ว4 เดือน So between March จากมีนา2019 and now, จนถึงตอนนี้ Cloud Horizon, Cloud Horizon the members of Cloud Horizon, สมาชิก Cloud Horizon the one that did something, คนที่ได้ทำอะไรบางอย่าง managed to turn around the business สามารถที่จะ and make it possible to invest 3 million euro. สามารถทำให้ลงทุน3 ล้านยูโรได้ And build a machine. แล้วก็สร้างเครื่องจักรไป1 เครื่องแล้ว And it's running. และเครื่องนั้นน่ะทำงานจริง So because of this, it took a certain time, yeah? ๆ มันก็ผ่านเป็นเวลาหน่อยหนึ่ง Do you think it's going to take same amount of time for the second one? สำหรับเครื่องที่ 2คิดว่ามันใช้เวลาเท่ากันหรือเปล่า No, it will go much faster. มันเร็วกว่าเดิมเยอะอยู่แล้ว Why did the people that were here get it, until, the 5th of July, get 2 cents? แล้วทำไมคนที่แรก
FPT เป็น YTP ได้ในมูลค่า200,000 ยูโรต่อนั้น Actually less because of promotion this, promotion จริง that. มันน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีแถมด้วย Because do you agree that now it's running already, yeah? เพราะเนื่องจากตอนนี้เครื่องมันทำงานได้แล้ว It's coming out fuel. มีน้ำมันไหลจริง So when somebody starts here in end of July, ๆ ถ้าเริ่ม August ปลายกรกฎาคมหรือต้นออก it's been producing a lot of liters already. ก็เริ่มที่จะมีน้ำมันผลิตแล้ว Yes? ใช่ไหม So it's fair, yeah, that the person that starts now have 275. มันก็เลยยุติธรรมที่คนที่เริ่มตอนนี้ก็ควรจะแลกได้ในราคา 2.75 แล้ว Because they have not been involved producing the first machine and the liters. เพราะว่าก่อนหน้านั้นยังไม่มีการสร้างเครื่องจักรหรือว่าผลิตน้ำมันเลย So it's only mathematics. มันก็เป็นแค่คณิตศาสตร์ So 275 today is actually better than 2. จริงๆ2ตอนนั้นยังไม่ดีเท่ากับ 2.75 ตอนนี้ Because เพราะว่าตอนนี้มี it goes faster, correct? และมันจะเร็วขึ้น And then it goes อัตราแล to กเปลี่ยน then it goes to 350. ในที่สุดก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 3.5 Does it take faster or shorter time? แล้วมันจะเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเร็วกว่าเดิมไหมเร็วกว่าเดิม Fair. ก็ยุติธรรมใช่ไหม But no, it will not happen this. แต่มันก็ไม่เกิด It will go to something else. มันจะไปสู่อัตราอื่นเลย And now you think, what? กำลังคิดอยู่ว่าอะไรวะ Because เพราะว่า people are looking too much about this. คนก็ไปสนใจเรื่อง50 แพลนมากเกินไป Because it's actually not about 50. จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกเรื่อง It's about this. สิ่งสำคัญคือไม่ใช่50 แพลนแต่50 แพลนผลิตที่ละ 15,000 ลิตรต่อวัน And from this, และจากนั้น it makes it 3 times. คูณ3อีก By financing the production that is already there to make more production. ตอนที่หา finance จากเครื่องจักรและธุรกิจที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในการขยาย Correct? ใช่ไหม Okay. So, do you sometimes this is the first Polypetron Gen 5 in Sakeo. เครื่องแรกที่สระแก้ว Number 1. ก็คือเครื่องแรก This is 100% Cloud Horizon and SEPCO. ก็เจ้าของก็คือ 100% คือเซฟโก้กับคลาวไรซัน What if it's not 100%? เกิดมันไม่ฮะ 100% ล่ะ That will happen. มันก็จะเกิดขึ้นเหมือนกัน You know, we go into a country เราจะเข้าประเทศหนึ่ง and they say, no, but we want 30%. เขาบอกว่าเขาอยากจะถือครอง 30% ในเครื่อง Then we only have 70%, correct? เราก็จะเหลืออยู่ 70% ของความเป็นเจ้าของ Correct? ในกรณีที่เราไปขยายในประเทศหนึ่งและเขาก็ยอมให้เราตั้งที่ประเทศของเขาแต่เขาจะขอมีส่วนในธุรกิจมีหุ้นส่วนในบริษัทนั้น 30% Correct? คาร์เรเซนเซฟก็จะเหลือที่ 70 But it would also cost less money. แต่มันก็จะราคาถูกลงด้วยถูกต้องไหม It would cost 70% instead. เพราะว่าลงทุนไม่ต้องเต็ม3 ล้านละมันจะเหลือ 70% ของราคานั้น So then, if that would happen now, ถ้าเป็นเช่นนั้นตอนนี้ what is the difference between 275 and 350? 70% of the difference. มี What is 70% of 75 cents? 70% ของ 2.75 เซนต์คืออะไรอ่ะรีบหยิบเครื่องที่เลขออกมาไม่มีใครคำนวณในหัวได้ 1.925 No, 2.75 no, 7 years from now. He's not the CFO.
52.5 cents up. So it would go 52.5 cents up from this, which would be 327.5. Yeah. What if it's 60%? สมมติว่า 60% 80, 80% 30. 30% Every time when we finance and closes a deal and it gets up, it will increase by that amount. ก็ทุกอย่างที่ปิดดีลแต่ละครั้งก็คือมูลค่ามันจะเพิ่มตามนั้น So people believe that, okay, it took 4 months the first, คนก็คิดว่าเครื่องแรกใช้เวลา4 เดือน so it maybe take 3 or 2. สมมติว่าเหลือ2 เดือน Don't count on that. อย่าไปคำนวณอย่างนั้น It will go faster than you ever believe. มันจะเร็วกว่าที่คิดจริง So people, when it went up last time, say, wow, yes, I got in on the 2. ๆคนบางคนพอเขาแลก ORTP ตอนที่ยังเป็น2 เซนต์ยูโร And the next time it's going to be shit, I didn't get in on 275. แต่หลังจากนี้ก็คือเขาจะรู้สึกเสียดายถ้าเขาแลกเปลี่ยน In at 327, แต่จะรีบเข้ามาตอนที่เป็น oh shit, it's 4. ตอนที่จะซื้อแรกตอน3 จุดอาการเป็นอีก Because there will be deals like that. เพราะมันจะเป็นสิ่งแบบนี้เกิดขึ้น Because we're going to do everything from the consortium side to speed up cleaning up the planet. เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือการเร่งกวาดล้างขยะพลาสติกให้เร็วที่สุด Because that's what we're going to do. เพราะนั่นคือจุดมุ่งหมายของเรา We're going to change. We're going to be the change for a better world. เราจะเป็นส่วนเปลี่ยนแปลงให้โลกของเราดีขึ้น And we're going to get paid a lot. และเราก็จะทำกำไรมหาศาลด้วย Yes, you will make a lot of cash, คุณจะเป็นมันนี่ได้เยอะ but you can never compete with what you will make from the token. แต่ว่าสิ่งนั้นก็ยังน้อยกว่าสิ่งที่จะเป็น It's impossible. โทเค็นมันเทียบไม่ได้ If you play by the rules. ถ้าเล่นเกมแบบฉลาดและตามกฎระเบียบ Because over a 5-year period, เพราะว่าในช่วงเวลา 5 ปี when all the airdrops are done, หลังจากที่ผ่านแอร์ดรอปครบทุกรอบ let's say you started with 1 million, tokens before the airdrops สม starts. มติว่าคุณมีโทเค็นก่อนที่เกิดแอร์ดรอป You will have 2.5 million when the last airdrop happens. หลังจากที่ครบทุกแอร์ดรอปแล้วก็ถ้าไม่ได้มีการปล่อยโทเค็น So that means if you came คุณ in จะ at มี 2.5 ล้านแล้ว if you came in at 350 the first time, เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้ามาแลกตอน 3.5 เซนต์ยูโร and the last is 23 point something, แล้วครั้งสุดท้ายเป็น 23 จุดอะไร there will be an average, yeah? มันก็จะเป็นการเฉลี่ยขึ้นมาใช่ไหม But actually that's not the average, แต่สิ่งนั้นไม่ใช่การเฉลี่ยหรอก because you're going to have 2.5 times more after 5 years. เพราะว่าหลังจากนั้นคูณด้วย 2.5 ครั้ง So you actually came in less. ก็คือแสดงว่าอัตรา You understand? เล็กลงมาอีก This น้อยลงมาอีก rewards the long-term people เพราะว่ามันเป็นวิธีการให้รางวัลคนที่คิดการไกล that starts understanding the concept of change the world for the better. คนที่เข้าใจคอนเซ็ปต์การเปลี่ยนโลกเพื่อให้ดีขึ้น For our kids. เพื่อลูกหลานของเรา And the change for Thailand? และเพื่อประเทศไทย That will be a lot. มาแน่นอน The image that will give. ภาพของประเทศอิมเมจของประเทศ I think people will not remember the old image. They will just say, yeah, that's where, the Sepco Industries comes. คนก็จะคิดในทำนองว่าอ๋อนี่แหละคือประเทศที่ This Royal University Chulalongkorn. แล้วก็จะรู้จักมหาวิทยาลัย They're the ones that actually started, that and cleaned up the world. จะคิดถึงว่าอ๋อกลุ่มนี้แหละที่ช่วยกันสร้าง You remember back in the days, when you were young? จำได้ไหมสมัยเด็ก Actually, plastic, they had to pay to get rid of it. Can you imagine? ๆเขาจะเล่าให้ฟังว่าสมัยนั้นคิดดูเนาะ How crazy it was! How crazy it was! Sepco, they understood that the plastic in the ground is worth millions and millions and millions and ก็ billions. ที่เข้าใจครั้งแรกว่าไอ้ขยะที่มันอยู่ในดินมีมูลค่า Imagine that 30 years back they cleaned up everything. ค
คิดดูนะบริษัทนี้ช่วยกวาดล้างทั้งหมด And they made trillions. แล้วก็ทำเงินเป็นแสนล้าน And they didn't keep it for themselves. People that got involved got paid. แล้วก็ไม่ได้เก็บไว้ก็ยังแบ่งออกสู่คนอื่นที่เกี่ยวข้อง How crazy it was. มัน crazy And how fast it went. แล้วมันไปได้เร็วด้วย You know, that was the days when network marketing changed. ตอนนั้นเป็นยุคที่ธุรกิจเครือข่ายเปลี่ยนแปลงแล้ว You remember before they looked at it as something that was strange and, you know, and pyramid and like this. ก่อนหน้านั้นคนก็ถูกมองในทางลบ They didn't understand what can be done with เขา it. ก็ไม่เข้าใจพลังของความ Can you imagine? ลองสังเกตดู No, I can't imagine. That's how it used to be. That's how it used to be. อันนี้พูดถึงอนาคตก็จะมองย้อนกลับมาว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว This is what you're going to tell in 20 years from now to your kids' kids. อันนี้คือสิ่งที่คุณสามารถที่จะเล่ากับหลานของคุณได้ That, you know, I remember I was in Bangkok, I was in Pattaya, you know, and I just decided, you know, I don't know what happened, but I started making billions. ฉันก็อยู่ที่ปทุมธานีเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็ยังไม่เข้าใจ I don't know what happened, but I just made จาก action. นั้นทำเงินมหาศาลได้ And for some reason, people followed me. แล้วไม่รู้มีคนอื่นก็ทำตามฉันด้วย Are you going to be that one? คุณจะเป็นคนนั้นหรือเปล่า Or are you going to be the one that said, oh shit, you know, my friend did that, I didn't do it? หรือคุณจะเป็นคนที่บอกว่าโอ้ตายแล้วเพื่อนฉันทำแต่ Look around yourself. Look around yourself. มองข้างๆดูสิครับ And remember, 20 years from now, และจำไว้ 20 ปีต่อ who was in this room? ว่าใครอยู่ในห้องนี้บ้าง I want before you leave this room today, ก่อนที่คุณจะออกจากห้องนี้วันนี้ you're going to make a promise to yourself. สัญญากับตัวเองไว้ว่า And you're going to tell it to your friends แล้ว here. ก็บอกเพื่อนด้วย And you're going to help each other to support each other when you quit. You're going to have somebody to come and slap the fuck out of you. แล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะฮะ มีเพื่อนที่ช่วยตบหน้าตอนที่กำลังจะล้มเลิก To wake you up. เพื่อที่จะปลุกให้ตื่น So you not go out of, you know, so you don't go insane and quit. คุณจะได้ไม่ยกเลิก Because it can happen. Leave today and you go back to your normal life. วันนี้ออกไปแล้วก็กลับไปสู่ชีวิตปกติ You know what I say? รู้ไหมว่าบอกอะไร Fuck normal. แปลไงดีวะ I don't want to be normal. ไม่อยากธรรมดา I want to be fucking rich. อยากจะรวยมหาศาล And I wish you the same. แล้วก็บอกว่าทุกคนจะเป็นเช่นนั้นด้วย Thank you. เย้